Ce poème est une réécriture parodique de la ballade des pendus de Villon, écrite au XVe siècle. Il s'agissait sans doute au départ d'un exercice de réécriture donné par Isambard, dans lequel il fallait écrire une lettre au roi Louis XI pour obtenir la grâce du poète Villon menacé de pendaison. Mais Rimbaud, lui, va inverser les valeurs et produire un texte provoquant et caricatural dans lequel il rappelle aux bourgeois vaniteux, aux nantis, que devant la mort, les hiérarchies disparaissent et que les bourgeois aussi perdent leur bedaine. Hurrah, les gais danseurs qui n'avaient plus de panse. Ce poème fonctionne donc un peu comme les vanités du XVIIe pour rappeler à chacun ce qu'il attend. Rimbaud s'amuse à créer des chocs lexicaux en utilisant des formes désuètes sur le plan grammatical, comme les loups vous répondant des forêts violettes, mais qui vont contraster avec un vocabulaire plus argotique, hola, hop, placé en début de vers en plus, ou l'expression tête fêlée qui contribue largement à la satire. On peut voir dans cette écriture irrévérencieuse et anticonformiste l'amorce d'une libération poétique. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ses petits pantins noirs grimaçant sur le ciel, et leur claquant au front un revers de savate, les fait danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles comme des orgues noirs. Les poitrines à jour que serraient autrefois les jantes demoiselles se heurtent longuement dans un hideux amour. Hurrah, les gais danseurs qui n'avaient plus de panse. On peut cabrioler, les tréteaux sont si longs. Hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth enragé racle ses violons. Oh, dur talon, jamais on n'use sa sandale. Presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées. Un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux, raides, heurtant armure de carton. Hurrah! La brise souffle au grand bal des squelettes. Le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups vous répondant des forêts violettes. À l'horizon, le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres qui défilent, sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustière ici, les trépassés. Oh, voilà qu'au milieu de la danse macabre, bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan comme un cheval se cabre. Et, se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque avec des cris pareils à des ricanements, et, comme un baladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin.